Cheribasa Middle Stage 2 Hydroelectric Project Development Committee, CHPDC ahin pen kachesong mate dam kerangkha ajaimek kedengpon. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo Morinti arong along dam keteng along longle alam ke aputhak kachesong amei kepamanpon. Labangso amei along mei charipon Longki Bey, meiphu lapen rongpho arat atum mei padoponlo. Bangso amei along kachingki chethanpon lake akimi dam ketengpon aputhaksi chingki chethanponlo. Lapen bangso along Long Eku, Lum Archi, Morinto, Edam Kro arong lapen Sorji Teron arong arat longle kanahokdunvek ajok latum aron ateng pen longle anam chelong-et nangji pusi rong arat lapen lamthe chepaklangpon. Lapen land patta along chiri kep pu pen chiri isi hini anamsi piponchot. Tangte labangso along kaprek amonit atum amen alongsi alak alak atangka kecho panglim-et ma puta rong arat atum pen ning kangsamse chepaklangpon. Lapen amen dovek longle kanahokdunvek ahemtun atum aphan un-an akerap pen longle anam long nangji pusi rat ahin pen lamthe paklangpon. Lapen longle anam aron ateng pen kelongvek nangji anam pipedik ke dam tengpon longle. Lapen rongpho arat atum chesongponji pusi mei along lamthe paklangpon. Lapen bangso karangkha mate kekhamkhe kachesongpon lake longle anam kelongvek nangji ateng longle tik ke bangso adem tengpon longle pusi rongpho arat thurpak pen chesongponlo. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju tha. Thubong na la. Ani bon beda si melo ani. गाड़ी चलेगी डीजल से, ठीक है, डीजल भी आएगा, ठीक है। Bang aphan, bang aphan asap papisung cheni aphan um an ede bang chini de. वहाँ पे चलाया, फिर आपको पता चला। नहीं, नहीं, वो बात नहीं है। अभी हो गया, हम लोग का बंद हो गया, आपको इंडिपेंडेंट बंद। ठीक है, अगर यदि कल परसों में यदि हम लोग को पैसा दे देगा, तो फिर खुलेगा। इसलिए रास्ता पूरा बंद हो जाएगा। थोड़ा भी नहीं छोड़ेगा हम लोग। अगर जो आप लोग को खाना पीना का सामान लाना पड़ता है, तो यहाँ से पैदल जाना पड़ेगा, जाके लेके आना। अभी लोग गाँव में रहते हैं, फिर सुबह यहाँ पे आते हैं। उसमें क्या है कि अगर जो है एक आदमी तो आएगा, चलो तो पैदल आएगा, खाना लेके चला जाता है, आता जाता है। अभी राशन आएगा, सब्जी आएगा, सिलेंडर आएगा, डीजल आएगा, जो सिर्फ उसके लिए है। डीजल तो आएगा तो काम शुरू होगा। नहीं होगा ना। इसलिए डीजल तो नहीं आएगा। मेरी एक बात ये क्यों नहीं समझ रहे हो आप कि अगर जो है, ठीक है, आपसे चोरी छुपे तो नहीं काम करना है ना हमको। हाँ, अगर मैं चोरी छुपे यहाँ काम शुरू कर दूँ, हाँ, तो कल सब लोग फिर आ जाओगे कि सर आपने बोला था, ये गलत किया आपने। सब लोग भी पता चलेगा। सबको पता चल जाएगा। ठीक है, ऐसा कोई काम हम नहीं करेंगे। ठीक है, आप थोड़ा स्पष्ट करना काम। हाँ, आप नहीं है, आप रास्ता मत बंद करो, उसको देख लो। अगर हम लोग गलत करते हैं, हाँ, तो आप पूरे बंद करो। रास्ता खोल दिया तो बंद करने का मतलब कुछ भी नहीं है। मतलब रास्ता थोड़ा खोल दिया तो बंद करने का मतलब नहीं रही है ना, ठीक है ना? बंद करने से आपका मतलब एक ही है कि सर, आप काम नहीं चलना। हाँ, काम मतलब बिल्कुल चलना नहीं चाहिए। बिल्कुल नहीं चलना चाहिए ना। तो बस ठीक है, काम नहीं चलेगा। लेकिन जो खाने के लिए है, उतना तो कहीं पे भी होता है, स्ट्राइक होती है तो वो भी ये चीज़ ट्रांसफर की जाती है हर जगह। हम आपको ये नहीं बोल रहे हैं। 40-50 हज़ार आदमी का खाना बनता है। अगर एक खाना तो बाहर होता है। इधर ही होता है। मेस में बनता है खाना। होता है ना, क्योंकि क्या है, फिर हमारा जितना भी आदमी है, ज़्यादातर इधर का ही आदमी है, तो 50 आदमी का खाना है, हमारा 3 दिन में पाँच सिलेंडर खत्म हो वो हम लोग नहीं समझेगा, वो लोग समझेगा। हम लोग को जो बंद करना है, बंद कर देगा बस। नहीं, ये करो, एक दिन में आप लोग खाना लेके आएंगे ना बाहर से, लेकिन खाना लेके आएंगे तो, इसलिए खाना के लिए आप सब्जी आएगा, सिलेंडर आएगा, तो वो तो बंद रहेगा। बाद में परमिशन लेके सब्जी लेके आना होगा। हाँ सर, ऐसा होगा। आप लोग सामान कैसे आएगा? वो बुक के लेकर आना पड़ेगा। और क्या करेगा? ऐसे तो करना पड़ेगा ना। गाड़ी तो रास्ता तो नहीं छोड़ेगा, और बंद कर देगा। गाड़ी का मतलब मेरा ये छोटी गाड़ी की मैं बात कर रहा हूँ। अगर छोटा गाड़ी हम लोग को छोड़ देगा ना रास्ता, फिर भी वहाँ से बाद में आस्ते आस्ते खुल देगा, इसीलिए पूरा बंद। ऐसे नहीं होता ना। अगर कल जो है, हाँ, बड़ी गाड़ी चलते हुए देखोगे, ऐसा तो नहीं कोई चीज छुप जाएगी कि बड़ी गाड़ी या एक्सकेवेटर चल रहा है, मशीन आपको पता नहीं चलेगा। नहीं चलेगा। हाँ, वो तो सबको पता चलेगा। हाँ। ठीक है, उस दिन फिर आप सब आ जाओगे, हमने जब मना किया था तो आपने क्यों किया? हम लोग को रोज थोड़ी ना आएगा, वही तो नहीं आएगा, रोज तो नहीं आएगा ना। सब इसी गांव के तो हैं, सबको पता है। नहीं, नहीं, वो नहीं होगा, पूरा बंद तो बंद। रास्ता ठीक से रखो। Amunu kachingrum nang than petu. Lalo, aphrangsi nanglitum press atum aphan kero pajirlo, nelitum dak Karbi Langpi Hydro Project Development Committee meiphu ahin pen kero pajirlo, nanglitum aphan apor ateng pen, nangchehang ateng pen, nanglitum kerap nangpi pen, nang apor nangpacheton pen, nanglitum kevang apor. Lalo, nelitum pini niphai 6, dak pini nelitum dak rat kachetong nangkok alam abang ke lalo, kedamtang pen nelitum kachesong bom dak Rongpho la affected area dak hydro project aputhak, la longle anam compensation aputhak kedamtang an ko-an lone, ha kam kecheng pen nelitum chesong bom, chesong bom, chesong bomlo. Nelitum department hoi, nelitum through APGCL pen chenglok chingki chingvai pensi nelitum lapusi alam arjudun bomlo. Council aphan ta nelitum council asor pen official atum sitame, officers atum, revenue atum, department hoi pen chenglok nangpingkhat ateng ta nelitum dak klembangphu atum anta chekroidun bomlo, alanglitum nangpingkhat ateng pen nelitum chekroi bomlo. Sitame nelitum la-an arni, la-an apor chonghonglet sitame non an tame nelitum aphan nangpachokpedet aputhaksi nelitum pini abang nelitum kadokave chingrum pen, pini abang nelitum kam kebonji aphansi pini nelitum dak phan. Tangte pini abirta la-ansi ingtonikoklo, dumi thakmi, kurvangthu, kardom.